Pancen wong Arab blosok-blosok. Pancen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blosok-blosok. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lha wong wedok mono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafal lho sadirano cerita elek. Wa ma ya ila kahudbatis saw. Walat kelamine niku koyo kelambi sing pun gawane serakan. Wa ma huwa ila kahudbatis wos boten mutu niku dikonsultasi ana ben Nabi niku kan. Ya cara kowe atus merem maksud. Awak lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab wae cerita niku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne ora rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare ora iso kudu hatta tazuki usela tahu. Wa itu ku usai ora kudu padha ora rasane begatan nang ngawur. Sangat seru kan apa. Jadi bisa digambar. Tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kan dia terjawab sampai ono wae saluna kan apa adil mahib kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisa nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor, mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah, wong-wong cerita di hadis Sahih itu. Masalah itu apa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar-kajar Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok, lah nak pun bar Nabi. Titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan fi kaza wa kaza. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini. Itu wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. Hatta jazab Tuhan ketikane Aisyah niku sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi jadi sehingga ketika era Pak Fuadin pakar hadis terus diterangno detail. Bihai itu lawu diatkut natun natalawatan. Terus akhirnya terangno detail. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, kuat kan iki corok-corok men rano to disi. Mergo dise zaman Nabi ku pas kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab dua ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi. Terus saiki yo diterangno Ki Fuad Barak dhewe terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula ki sing ora ana isin, mbok kok madun sing ora ana. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahad di Sahih itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansur nglotek-nglotek. Namanya ra nglotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng Tok Mukhalil kecewa wa huwa kahudbatis. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kaya pakaian sing pun ketekuk. Maksudnya kahudbatis sapa ku ora ono kenceng hebat. Malane bener guyurane wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batis. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikai sing lebih gak apa? Gak apa. Kahut batis. Tahu. Wala nek tapi duka. Wes dari cerita macam hukum. Inna wa la tahyi min minal haq. Bahwa itu tidak malu bicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong impor dan Nabi kalau nek dibojo impotan piyake dibuak apa diterus. Takok masalah saya. Sampai takok masalah duwe utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah.
Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lha iya mesti ra karuan tuh. Nak kowe ra usah medhit ra iso nafkah iku. Medhit dadi duwe akeh tapi ra tau ngrumat. Saya takut Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo ra oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya ke jupuk sing apik. Sampai harus jadi hukum, wong itu oleh nyolong sidik-sidik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha kok ini artinya ada fakta sosial gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok putnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takoki urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'an tubdanakum bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah hubungannya dengan umat adalah umuruddin karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama ya Rasulullah saya ngelola anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah, saya kiai itu kayak dukun. Buka toko sepatu laris mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kalau anyaran kiai bosen untuk tamu ngoten iki. Terus kaku hati saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Jadi yang bertamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka an umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahil, ahillah madayun. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita biru sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa itu. Sebelum kita jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah ya Rasul. Selama dia sampai ila kabut batis. Dibakar ya nanti. Masuk bojone Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nanti dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang ra ono sing di. Ini balapan nanti kalau ceritanya. Kalau nanti konco anak yang sugih, ya anak kiai, anak yang sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibu. Ya pancen anak kiai mboke di dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duit ibu mboten nate. Apik tenan Bu. Aku tiap minggu nyolong pisan ngelem. Apik. Kowe kok apik tenan ra tau nyolong duit ibu. Apik apa? Ra dicoba. Kan harus cerita di sekolah. Apa? Orang apa? Dicoba. Itu gale ana cerita, saya iku ono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada cerita dilem. Iki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ono sing artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong terus soleh ora ana kesempatan. Tetep ora ana kesempatan ngene. Mana udah kiai mesti soleh Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ra ganti peres. Wong kene dhewe meres rugen to. Harga dari
Ukuran ki soleh ora tau mersantri nek persen. Amat wae. Donya. Kalau seneng model kaji Nabi seneng, jadi jawab pertanyaan orang tolak kena apa mau melak-melak, aku melak-melak jebule kayak kelon men. Banyak tenan itu bahasa Arab persis ngoten. Enggak kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Itu mah enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuhe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kada misalnya lanang untuk samene wedok untuk samene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin dzakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin nanti dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu tuh. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum masih dibaleni fali aula rajulin dzakar. Karena kalau rajul wong tua. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya Nah Quran ya gitu. Makanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirija. Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapake mirrijalikum. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sangka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabudut. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan Kak. Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba ahadin bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakarnya asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jenenge rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas, makanya kalau paham ya? Ya itu menyangkut khed, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculak, meripat, yang ngendikan diculak, tufqa itu artinya dicu. Terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna bisini itu detail, tidak memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majaz asal tidak bahasa hukum sing mudawan dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majaz, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wasinna. Itu jelas orang komuni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas, tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu bahwa mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bagas tadi kayak khed. Sampai detail. Nah, takokno ki Pak ngaji khed detail. Bihai sulawu diatkun natun natala wasat waduh. Pokoknya nak dikai kafu seratel blas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoknya rupane teles-teles kaya banyu waduh. Santrine mbayangno teles mbayangno. Salah sing nerangno detail. Memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham?
Wa inna ma yasihu amsine saup rujuk bi rojatu kelawan rojatu. Au rojatu to rojatu jadi au fulanata. No, rujuk iku mok samene ngene. Niki rungono Mas Abu. Aku rujuk, Dik. Wa ilam yakul senajan to orang ngucap sapa wong ilani kafi. Dadi salah nerangno, wis nekahan meneh ora usah. Wis baliran ngono wis cukup. Wa ilam yakul ilani ka. Betapa mudahnya, paham sudah? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dik. Wa ilam yakul senajan to orang ngucap sapa wong ila nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine yo angel baliran. Kowe golekne ya kan golekne ya apa? Kangelan. Kowe yo kere yo ke. Padha kere deh dawe. Lho niki tabire sori lho Mak Yahudi ya wa ilam yakul ila nikahi. Wa paham ya? Mau cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa ilam yakul sanajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Maring nikah ing dadi ora usah detail, Dik aku balik ning nikah. Ojo terus duwetel kaya wong lugu. Rujuk tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Kalau itu eling ngoten niku. Kalau zaman modern itu eling, nak santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae kan cukup tak kaya balenan. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Rokok sik ini iki kula tapi. Sange fanatik iso bobot. Kula tumbas rokok niki arto. Kula rokok sik niki kula tapi. Saking fanatike wa inna ma sahalba bil ijab wal Allah padha. Lha iki kula nate takok ini santri kula basi ya. Wong kan ora wani misale angkah suka wajah suka binti kada-kada muni naam ke rawani to. Padahal peke-peke muni kobil tu to naam to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di kobil tuh nikah wa tasbihah bil mahril matir apa? Alan tentang IPP enggak antah sah. Orang Indonesia malah baleni bareng repot. Kalau riyen anyaran kiai ini anggar naik anak puan kalau sahno sesuai naik IP janggal tak kok bagi kiai. Budi terus kok orang tahu protes kok sakap bela dari kiai. Tak kiai tak kok waduh. Mboten wonten kok nape kesal. Aku lalu kiai tak gampangan gelem sapi sampai sama hasil. Akhir pelan-pelan kene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Ayo bandingan ora rapi. Bang, ini kita tabire jelas ya to. Jadi cukup muni rojatu au rojatu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ini nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara rokan agar kemulai dibuka iku. Kalau anak-anaknya dari kemuri ya kurang ajar kan lakin di sana tetapi ini dan sunat nopo ayah jita ento nambahi sopo wong ahaduma salah sejune kalimat ila nikahi aw ilai ya emu sunat masih goti serta ini sih wa sihulan sapa rujuk birodat tuha ila nikahi dek nekam tak baleni meneh termasuk samne nganggo bahasa gitu amsak tuha ngeker ingsun ha ing birodat misalnya kowe aja ning ndi kowe tetep wae kowe lah misalnya baru pegat kan kepen boleh tapi matur wis dicatakno ning omahe dhewe wah ra iso den contoh kowe repot sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho ya ini berarti pegat terus tata-tata pemulan lha kowe ning ndi ya pemulan pegat gak ning kene wae amsak tuh selong ketemu ning kene wae iku termasuk dihitung 7 ini nak ngangge amsak ya biasanya wong beri pegat tapi lari lho lah nama kan pegat itu melayu Melayu kan kalian posisi dari bulbet. Iya tapi Melayu kan agar sing lari ora tau ibul. Lha iku mau cukup beri amsak.
Mbah ngaji fikih barang ten. Pokoke selang-seling bar fikih sufi. Wa amma adunika. Anapun te akad nikah alih ing ngatasi mufaraqah bi ijabin wa qabul itu fakinayatun. Mongko malah diarani kinayah tahta jika buta apa kinayah ilaniyatin mariniya. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dek. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham maksud guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah firm toh. Malah meyakin. Tapi enggak, cara fikih enggak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Lho iki tabire jelas. Dadi wa amma adunika aliyah fi jabin wa qabulin malah fakinayatun tahta juraba ilaniyat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumnya apa, Sun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wes mbok respekno ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara aku muni rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, wadur pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Den. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita akan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabnya Nabi adinun apa? Dan enggak melok-melok dibeli kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang orang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kalau nanti kesel nanti saat ini anggar. Jadi kiai sering nganggur alumni budi sowan kula budi Gus kula gak ada iku ngeten. Ya tak jawab ya enak. Ya terus biar. Tapi rapi ya. Biasa to dunya ngono dunya ada masalah. Angger ora pangeran iki masalah. Angger ora pangeran jadi apa? Salah. Menengae ya bakal takoki. Mengko iku gak mari dijawab piye. Wah angger wong duwe masalah. Upek lha opo. Buan. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi sing ra seneng ya. Dhewe percaya bidino tukaran. Presiden nggih bidino tukaran. Gus Dur bidino tukaran. Wong regane urip ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas bakas lho. Kowe biasa. Nyer kala biasa. Sebuti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing boten seneng ya biasa mawon. Terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Terus tak ulang nih, radhiyallahu anhu maradu. Nak wong saleh tenan dipikir diridani pangeran tau. Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridani wong ora ana sing ana nak iso radhiyallahu anhu maradu. Nah, karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys radhiyallahu anhu maradu. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa sama salah. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab qabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi to. Ya kan teng Jawa kan ngoten. Tolak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disoting lu sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasa dikandani, ambek hakim dikandani rujuke resmi, ndak ngundang kiai, ngundang ora apa. Sangger kelon meneh ya terus rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso ndongkak popularitas, terus ndongkak pendapatan. Lah kowe entuk apa?
Wala sikulan ora sapa taklikuha, apa naklekno rojah, apa naklekno lan iki ora oleh karo jak tuki insiti. Rujuk ingsun ki ing sira insiti amun karep sira. Lah nek karep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-izzat gawe kesaksian. Alaiha ing atase rojah. Dadi ora usah saksi. Paham dene wala yustaratu al-ishad lan ora den syarat napa al-ishad nggih menyaksikan alaiha ing atase raj'ah balisan. Dadi artine misale kowe pegatan ana wong liya sing roh nek pegatan kamu ngeklaim sudah rujuk itu ya sudah gak perlu ana saksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat alihah balisan. Ini sing furuun. Yahrumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. Biros iyatin kelan wadon sing wis mbok tolak rosiyah. Walau bimujarrad dinadorin senajan to murni didelok, didelok-delokan. Wala hadda tapi ora ana had iku maujud inwati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamatuk muni rujuk? Saya kan masalahnya kan kamu kurang ajar. Apa susah ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit itu kan. Ya bar dipegat usuk tamatuk gak pamit tak kurang ajar lah, Dun. Apa susah muni rujuk muni kok pirabote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina, sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina, ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah nek supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wati'a balu ajar. Oke, kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, bentah geng. Kalau baleni malih, wala hadda alal mutallik tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Nah, seorang sing megat tolakan raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Mergo lil khilaf sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal aku lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong ra rowan ulamae muni sahir. Ya kaya partai-partai anyar, nyongkone tokoe populer. Wah itu wongnya terkenal dibeli wong dolar repot kan.